Bubagra ki. BJP IPFT yakarwi phaini Tipra Motha join khlainai khabai khubai lamsogo. BJP IPFT yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra. Bubagra. Tipra Motha. Bubagra. Kubun party yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Kubun party yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansani mari phainai yak tisanai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Tiprasa ki. Bubagra ki. Omo mic ri khe kumo. Sound phai mo. Tini koi family joining rok? Belai hambai chini media rokno. Tini chini Lampra hati o chwng kaisa chikonsa kaisa chini gathering. Tai oro chwng tini common party, specially BJP, IPFT, CPM yakarwi chini o party o tini chini Bubagrani je ideology o Tipra Motha o phai tini bana rom phaikha prai 20 family moto. Chini voter wngkha 85 voter. Already tini bo chwng bwsa bana rom phaikha. Chwng bono kha bai khu bai chwng bono yachak sao. Taibo bwskango chini aro list tongo. Borok BJP ni borok rok chini Motha o phainani bagwi borok chwng bai communicate khai tongo. Khumulwng phasingo taibo chini kwbangma joining tongo. Chwng bwskango tai koyekdin bisingo no chwng o chini Takarjala Bidhan Sabha kendro o tai wngya hwnphano prai chini 100 family rok chini joining wngwi tongo, kumun party rokni phai tongo. Chwng borokno bo haino daki daki nahornai. Taibo tong chini thani jara tabukbo kisa bwkha udrung udrung tongnai rok bai communicate choli tongo. Borok bo already jono consent rohorjak, borok they will come soon. Hambai. Dada. Dada. Ready? Dada, nwng bo party ni phaimani? BJP ni. Khorok bwswk phaikani logi? 20 poribar. Nwng tamno uansugwi Tipra Motha phaikha? Ang borokno kajakya wngwi phaikha aro. Nwng bisi bwswk rok phaikha BJP o? Phaimani khe, ang bo je sok phaimani si phaimani. Mungsa dabi daba rok manya wngwi phaikha. Oro ta Motha o. Motha o le dabi daba ma mano hwnwi uansuk? Asa khai ma mano, chini raja tongma ba. Bo kamini phaikha nwng? Hwnkhe Bidi Baba Ganda. Nini mung khe? Ananto Sena. Okay. Slogan.